Juo, mun lean odne válljen lohkat dan girjji man namma lea Guldal Garjá, maid Gray Eagle Ken Jackson lea čállán. Ja dát maid máinnas maid mun lean lohkat, dat leat máidnasat mat leat indiánačearddain muitaluvvon. Ja ieš čállá das ahte eai dasto jearralit iigo garjá leat goassege buori dahkan. Muhtin máidnasiin garjá muitaluvvo ollu buriid buktán olbmuide. Ja dat leage muitalus ovtta dain máidnasiin. Dat lea mo garjá suoládii dola olbmuide. Muitaluvvo oktii olbmot elle seavdnjadasas, galbmasis ja balus. Sis ii lean dolla čuovgan, ii lean dolla liekkasin, ii lean dolla suodjalussan. Dolla lei čihkkojuvvon stuorra goahtái, mii lei gáiddus sullos. Guhkkelis go oktage livččii sáhttán meallut buoremus fatnasiinge. Dolla lei bajángoaskima geahčus ja son lei hui dárkil. Jus oktage bođii gáiddus sullo lahka, de son ráhkadii issoras dálkkiid vai sii jorgalit. Áidna sivdnádus mii beasai johtalit gáiddus sullos lei bajángoaskima čáppa nieida, Šealgaloddi. Son čuovggai dego násti go girddii sevdnjes almmis. Son čuvggodahtii almmi šearratvuođenis ja garjá hirpmástuvai go oinnii Šealgaloddi girddašeamen iežas bajábealde. Garjá basai čeaskes dolggiidis ja lávllui moadde nuohtta čáppa jienainis. De girdilii áibmui vai beassá čáppa Šealgalotti lahka. Bajángoaskima nieida lei láittasnuvvan goahtán go ii okto girddašit sevdnjes almmis. Son illosii go sutnje bođii nubbi loddi skihpáriin. Ja diekkár čáppa loddi vel. Su čalmmiide čuhce garjjá čeaskes dolggit. Ja son movttidii garjjá čáppa jienas. Šealgaloddi ráhkásnuvai garjái ja bovdii su ruoktot deaivat áhčis. Bajángoaskin lei ilus go su nieida lei gávdnan skihpára ja mieđai ahte garjá beassá guossin stuorra goahtái. Muhto anii vierrása dárkilit čalmmis. Erenoamáš várrogas lei go garjá lahkanii dan seaidnái gos lei heaŋgáme sistelávkkaš, mii lei čadnojuvvon náhkkegárccaiguin. Garjá geahčadii lávkkaža ja jurddašii dan birra. Gávnnahii ahte dieppe lea várra dat dolla. Son lei gullan boarrásiid muitaleame ahte dolla lei čihkkojuvvon stuorra goahtái, mii lei gáiddus sullos. Dan son fertii boahtit diehtit ja loahpastalii smiehttan mo son dan dahká. Dahkaluttai ahte lei galbmon ja doarggistišgođii. Mii dutnje ges šattai, jearralii bajángoaskin. Na dán goađis lea nu galmmas, dajai garjá. Ii leat liekkas dego mu geahčen. Liekkas, dajai bajángoaskin. Mo dii doallabehtet ruovttuidet liekkasiin? Na mii ligget dan dolain, vástidii garjá. Ja bajángoaskin heađásnuvai. Ii ovttasge leat goit dolla earát go mus, čurvii. Mun in leat goassege gullan eará dola birra. Na mis lea dolla, dajai garjá. Muhto mii doallat dan čihkosis. Eat mii dáhto dan suoláduvvot. Na gosa dii lehpet rádjan dola? Na dat lea sistelávkkažis mii lea náhkkegárccaiguin čadnojuvvon. Dego diet mii usse seainnis heaŋgámin. Na makkár bat din dolla lea? In mun sáhte muitalit dan, dajai garjá. Mii sáhttit muitalit dola birra dušše sidjiide geain dat lea juo. Viggat go don ahte mus ii leat dolla, čurvii bajángoaskin. Gal mun dutnje čájehan. Son njágai seainni lusa ja válddii sistelávkkaža vuolus. Jorggihii garjái sealggi, almma son oaidnit lávkkaža go das čovddii gárccái. Go dolla bođii oidnosii, áhcagaste hilat čuvggodahtte ja liggejedje goađit. Garjá hirpmástuvai dola fámus ja čábbodagas. Son buot sánehuvai oanehassii. Garjá jurddašii olbmuid geat elle seavdnjadasas, galbmasis ja balus, danne go sis ii lean dolla. Son diđii ahte juoga láhkai son ferte doalvut dola olbmuide. Na mo orru dolla du mielas? jearai bajángoaskin čeavlliin. Na du dolla lea buorre, dajai garjá gos fas jiena fidnii. Muhto ii leat nu gievra go min dolla. Ii nu gievra, suhtihii bajángoaskin. Mus han lea gievrramus dolla oba máilmmis. Na min dolla lea nu gievra ahte go mii bidjat dan fas lávkkažii, de fertet čatnat dan čiegus čuolmmainguin amas beassat báhtui. Bajángoaskinis geahpehii miella. Ja nu mun ge ferten dahkat. Gean go mun bijan dola fas lávkkažii, de ferten čatnat dan čiegus čuolmmainguin. Garjá geahčai dárkilit ja bijai muitui mo čuolmmat čadnojuvvojedje. Garjá lei nu jearáskan dolain ahte ii oba šat beroštan ge šealgolottis. Son sáhtii dušše jurddašit mo son suoládivččii dola olbmuide. Ja dan eahkeda go šealgoloddi bođii garjjá lusa ja áiggui su gokčasa vuollái, de garjá šuohkehii. Son dajai: Mun gal lean duođain menddo váiban ja mus orru nuorvu ge boahtime. Šealgoloddi manai iežas latnjii okto nohkkat. Garjá vurddii dassážii go bajángoaskin guovttos leigga guktot oađđime. De njágai seainni lusa, válddii vulos lávkkaža ja čovddii čuolmmaid. Son válddii hila njálbmá ja jávkkihii reahpenráiggi ja girdilii seavdnjadin ruovttu guvlui. Dál go dolla lei jávkan, de čoskedišgođii stuorra goahti. Bajángoaskin morihii ja oinnii ahte dolla lei suoláduvvon. Son huikkádii moaris ja suhtuin. Garjá gulai huikasa ja ballái. Muhto son fal girddii vaikko hilas borggistii stuovva mii duolvvidii su čeaskes dolggiid ja ruosttudii su čáppa jiena. Suhtuidis bajángoaskin dagai hirbmat garra dálkki ja bijai bajána ja álddagasa su maŋŋái. Garjá bealjehuvai bajánis ja čalmmehuvai álddagasas. Muhto son fal girddii vaikko hilas borggistii suovva mii rátnodahtii su čeaskes dolggiid ja buvihii su čáppa jiena. Moaristis bajángoaskin vuolggahii biekka ja arvvi. Biergga norggahalai garjjá ja arvi njuoskadii su. Muhto son fal girddii vaikko hilas borggistii suovva mii čáhpodahtii su vilges dolggiid ja vuoššai su čáppa jiena. Nannábealde lei garra dálki boktán olbmuid ja sii čohkkánedje gáddái ja čohkkánadde lahkalaga baluin. Sii geahčastedje bajás ja oidne juoga čuovggahallamin oarjjil. Dat lei garjá gii lei dola girddiheame. Garjá geahččalii čurvet olbmuide ja muitalit iežas buorre skeaŋka birra. Muhto su vuššon čoddagis gullui dušše issoras bárggas ja go rabastii njálmmis, de gáhčai dolla geađggi sisa su vuolábeallái. Garjá rávkii, son ozai juohke sajis iige gávdnan dola. Su áddju bat lea ain ohcame. Sii ohcet dola gáddeguora geađggiid gaskkas. Jus guovlahalat sin besiide, de gávnnat lássabihtáid ja rukses litnebihtáid maid leat návdán dollan. Muhto vaikko garjá ii gávdnan hila, de son goit buvttii dola olbmuide. Sii manne dohko gosa hilla gáhčai ja fuomášedje ahte jus sii dearpastedje guokte geađggi oktii, de das bođii dolla. Dál olbmuin lea dolla mainna gáidadit seavdnjadasa. Dolla mainna caggat buollaša ja dolla mainna baldit árgges elliid. Sis lei dolla čuovgan, liekkasin ja suodjin, dušše garjjá geažil. Garjá lea otná beaivve ge čáhppat dan stuorra dagus muitun. Garjá sáhttá hállat dušše dainna rommes ráhkumiin, danne go fertii nu guhkás girdit. Olbmot gudnejahtet garjjá go čuhppet su gova bajmužžii totemčuolggaide ja go ráhkadit garjáhámaid. Eanemusat sii gudnejahtet su dego mii áiddodagaimet, go muitaladdet ja muittašit mo garjá suoládii dola olbmuide. Buorit juovllaid.